poin hian mathai bung khat chang khata tanga chang som pasari chunga zel kan la cham dona poin chu isu tha tu te chuina a meichia lo lang pali te chung chang hi kan thlur don ani heng meiche pali lang bik te hi chu mi hring nu pani na pa ngai lo de lek atanga lal chi tho si in fa an nei an fa te lal tha nam ji dinga chiar ni ta tlat si te tina an ni a chung te chu tamari te rahabi no chi zuar te ruthi le batsebi urianu puite an ni heng hi amal malin han suila pakhat na tamari mathai bung khat chang thum kan zirlai chunga mi khani a nimena kan zirlai kan kalsan na kha mathai bung khat chang thum tho zudan tamari laka faresa le zera arsinga ti kha ania zakopa fa te zinga zuda apalina dai ma ni se lalpan abraham tha kal zel suina tan amang tlatani ti kha kan soito khani a tamari laka fa pa pani faresa le zera te ane an una ba hian faresa zok hi tha tu ji dinga chiar ani nge ya chu anau pang zok ani nimena khan tamari chungchang kan soito a faresa te unau pian dan po kan soito kha tamari chu ani na taka chuan zuda monu afapa anu pui ania nima sala afapa ina nu pui tamari laka fa anei du lawa chu wangin lalpa po athin ura atilum ta kha ania anavin anei vele a ani po hianin a u ta na chi tha sak tur mai ani te in riat khanin chia tha pui du talawa chu wangin lalpana ti hlum vele a anau pangber alanau pan sia wangin nu pui nei thelani silo wangin amo nu chu apa te nen lama zuda chuan a hon tira afapa puitlin nuwa anei tir tak chuan silo wangin fin rol chuin apasala pa zuda laka ngei chuan fa anei ta ni tamari tan hian apasal le apasala nau anei le poin mut pui tho sia fa anei pui du tlat lo hi a hre om hle ang ma selal pan atuar na chor hria apasala pa laka fa nein chi tha tu te zinga chiar tel alo ni ta hialani anun hre om na le a khongai thak na apasal le apasala nau poin chian tha pui du tlat lo na chu lalpan a hria mala som ta hlau ani chu juda chan tamari laka chuan fa pa pani kan sei to ang khan faresa le zera aneya heti hun lai hi josepha a unau ten an thal bo nu zakopa hova agupta an suk ve ma si ni in arin oma mun ming bible na soilan zong hi kanan ram mi vek alani tlata wangin judan anupui pa ngai ni lo amo nu laka afa no chuzuar mo ati wang chawa amut pui laka afa kher lalpan chi tha ziding siar na ta na amang hi amak le ni a hre om na le atuar na lalpan tamari hre om na le atuar na zong kha a hriat saka ti chuan apasala pa mange in si tha ve ta chu lalpan mala som let na le atuar na zong a khu sakna ani kan ti theyang tina dol le chuan rahabi no chi zuar khania mathai bung khat changa kan mu kha Israel ten Jordan rian kan don khan en thatu an tir ma sa ani te kan ria chung en thatu ten an ba bel ber le an ma ni lo pui tu ber chu rahabi no chi zuar henia hei thil mak takani midang te po om takania ma se ani tur tak zeli pathian hen remarua ta chu tak chu an wa mu suak tlat he amak khop mai ani hian alo hum lo sel chuan heng en thatu te hi Joshua le Israel mi pui te na kir le turan om lo hial mai the ni anin fing takin alo huma chu athil ti mana chuan ama le achung te zong an him theinan Joshua le a ho ten an be huna an tuk vera la sen lo tron bet tura hil ani nge ya Israel te khan an hum thei renga ma se an hum na tura ta na ati ve tura oma chu an tuk vera la sen lo phuar be chuani hi rahabi hian ti du ta lo se an him hau lawang en thatu te point
i semin sam tir ngot hi chuan a sandam lawang cheu in him na tur chuan i mi thak na tuk vera ngei hian la sen i lo tron be turani antia thilmak le ngai nom deuh pakhat chu en thatu te a chhuah ruk tir na tuk vera kher chuan la sen lo tron be tur ani ti hi ani mun danga nilovin puan varmo la varmo lo tron bet se mu a ol samjo don te lul nen Christat iswa thisen kan damna ani zia entir na tur hian lalpan ruang manna alo siam kong tluan mai chu ani in alang ani rahabi no chizuar rin na hi aro puile mai arin na hi en thatu te ahum ngam na le arin ngam na atangin ain trana en thatu te ahuma an ma ni a thak na tu ver nge ya chuan la sen tron betin alo tron bet boka ti chuan hebrai bung som pakhata rin na mi huai sen te li sa khan atel phave ta hial ani so ti chuan rahabi no chizuar chu Israel te zinga lal chi juda namami salmon chuan nupuya nein fa pa bo aza juda tha chierna aziding loni ta zel chu anei ta ni lalpan mitlom le mi mu sitte po he atung ding theya ro pui takina din chuak thei te chiang le ni ruthi mathai bung khat changa khan rahabi pasal bo aza lai chin zinga mi elimeleka bethlehem mi le anupui na omi chu anfa te nen kanan ramatangin tram tlan turin moab raman pemani te kan muaru thi bung khachang khata khan anfa te pani chuan nupui moab mi anneya elimeleka chu thia anfa pa te pani po chuan an nupui moab mi te chuan thi sana an thi ve ta boka amo te pani nen an pathumin na omi chu an omta Naomi chuan mi rama chung te nei lawa ai chuan kanan rama hon le atum ta zoka amo te pani a ruthi zok chuan api chu vuan tlatina fanu ang thlapin azuita api pathian chu ka pathian anianga engkim nangma a kain ngata ine na tanga kir le turin min thlem su ti ngatin azuita khania amo puinu ro sana kirsan le ta ni ti kan ria a thon thua lar le se bak ngai lawang kanan rama an hon thak le nu chuan boaza salmona le rahabi no chizuar fapa boaza ngei chu an lai chin nai alonia naomi monu lo nei saka chi lo tha pui thei tur chu anita ni aya nai he oma ma se chu chana lo ti du si lo wangin boaza kuta hian boaza chunga hena tlata chu ti chuan ani chuan lo en kolin fa lo nei puya a minga obeta an sa chu juda nam tha ziding isua krista tha tu te zinga tel alo ni veta hial ani kha namdang moab mei chia chu juda lal tha ziding isua lo pian chuana tha tu pakhat alo ni vele ta ni chu juda te nam chung chang an fir te reng nen namdang thain apolta ane tena palina chuan batsebi urian pui mathai bung khachang rukami kha ani a hitmi urian pui ania ama hi midras bui na seidan chuan nufel le nun thatak mai mel thatak mai ania chuna ain bual na hi pon lamatanga lang thei mai ani bi khau lawa mission khatin fiam thuin apasala thiam lo hian in bual in a siam sak lawa tem tia ma se lang theya in bual ani lo anti juda ho in midras bua an zia dana chuan tuizem a phen tura oma chu sumi chuan a phena chu ma chani mu mai thei chu ani bi khau lo chuan a in buala alu su lai me kania an tiani chu ti lai chuan davida chu a in chung zola a oma setanan sawa aron tira davida khem nan chuan chu sawa chu han kap thak mai I tom takin aron omani davida chuan athalina lo kapa akap thel ta sia sawa chu thok bo de ya ma se athal chuan batsebi phen tui zem chu avakap ta de ya batsebi in buallai chu alang ta ni kamya tui a phen tu berawaka siat sak tak sia kha chuan anti
Davida chuan ko tirin a pui ta chumi hnua apasal fa anga alan na tura remruat zong chu Bible in min khil kha zuda rabi te chuan Batsebia hian sual an mulawani Davida Batsebi thiam lo na engma omlo an titlata Davida ro chu asual nge ya ma se a in chira pathian in angai damani antia chu wangin an nu pani na po pom theni antiani an zuda danin ten Batsebi hian Davida nu pui ni hi atlinin lal nu ni hi ain me ema anu na moina za em ani anti boka thu fing te bung top ber bung som thum pakhat chang som ni pani atanga atop thlenga mei che kho sak tha asoi po hi Batsebi hi ni anti hialani chuti chuan alakalo piang Davida ne na an fapa Solomon chu Israel te lal fing le ro pui tak me lo ni ta Davida le Batsebi urianu pui te kara in uire rin chu lal fing le ro pui tak mai lo ni ta ni chu lal fing ani chawani lawa I suat tha tu zedinga tel alo ni ta ani pathianin Abraham ko suaka atha atanga Mesia khobel chandam tu lo piang tur arua man nakal konga chumiti puithin nakal konga hian ama mo nu no si zuara moti awanga apol laka afate tin no si zuara habi laka piang te Moab Mesia ruthi fate Batsebi Davidan urianu puya uire awanga an fate antel sautanok mai ni hian pathian zatuan remruata hian sitin namtin mi bol lo le mi sual berte po Krista tlan na antel zia an len vek zia le lalpa ngai damne na huap vek zia alan tirani pathian zatuan remruat hi aro pui ema mi ringten kan fin na manga kan suat hei bak dai ril le thu khi ani ti achiang le ni chawangin namtin sitin mit sitin sual eng ang tan po han Krista I suwa hian be seitur a omani kan dam na tura ta na be seitur a omani te he voin kan zer lai hian in men riat tir ani lalpanat hu malamin som sakro se amen